Assalamualaikum teman-teman. Yuk mari kita makan. Saya masak bihun goreng. Males makan nasi. Bismillahirrahmanirrahim. Yuk teman-teman makan. Nggak dikasih apa-apa, cuma dikasih sayur sama telur. Nasi juga ada. Mau tak tambahin sambal, kurang pedas. Aku bikin sambal terasi kemarin. Tadi pagi nggak sarapan, mau sarapan rasanya males. Ini masak bihun kemarin tapi nggak dimasak semua, kebanyakan, tinggal sedikit, jadi sekarang dimasak. Ada nasi sedikit sayang. Bakung udah makan belum? Ya Mbak Uti makan bihun goreng. Aduh pedes ya, disalai sambal pedes banget.
ada kerak. Nanti mau makan kerak. Jadi panas makan pedas. Makan sendiri, masak sendiri.